Okay, everybody turn on your camera. Look, turn on your cameras. We have visitors today. Remember that. Okay, other teachers will see you. Turn on your cameras. Okay, turn on your cameras. Look, turn on your cameras. Who's this? And okay. Shall we start now? Okay, so let us review first. What have we learned last time? Okay, what can you say about parallel circuit and series circuit? Look, what can you say about it? Okay, let's go to parallel circuit first. What can you say about parallel circuit? Ice. Me? Who want to speak? You say hi teacher หรือยังคะ leader in this group Oh yeah, who's the leader here? Wana Hong. By who, teacher? Oh. Who, not me. By Paul, come on. ทำความเคารพลูก นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ Good morning, teacher. สวัสดีค่ะ Good morning Good morning. Okay, so that's it. Okay. So what can you say? No. What can you say about parallel circuit? When we have four bulbs and then I remove one of those, what will happen to the three bulbs? Are they going to still working or light up, or are they going to Light up. Are you sure? Okay, how about in series circuit? Look, how about in series circuit? If I have four bulbs and I remove the first bulb, what will happen to the rest of the bulbs? Light up, light off. Light off. Okay, that's it. Okay, so let's move on. We are going to learn about, do you have any idea what we're gonna learn today? What are we going to study today? About? เรียนเรื่องอะไรลูก วันนี้เราจะเรียนเรื่อง What are we going to learn today? Any ideas? No. ไม่มีเหรอ My God. Oh my God. Okay, I'm going to turn off my line because turn off here. Okay. Okay. เด็ก Here ๆเต we รียม go. สมุดไว้จดนะคะเลคเชอร์ด้วยนะเลคเชอร์ความรู้ด้วยนะลูกนะ Okay. Okay, so before we proceed, I want you to remember the people that we are going to study here, the famous people on the space, right? And then the technologies that have used in the space. Okay, so get ready with that because after this lesson, I'm going to ask you something about it. Okay, so let's start. So our lesson for today is about, can you read it for me? Advance in space technology. Okay, advances in space technology. Okay, that's it. Or space technology and early space missions. Okay, the missions in space, right? So today we are going to learn about that, the people involved in that missions and the technologies that we used in that time. Okay, so we have space technology. Okay, what comes to your mind if you hear the word space? Look, what is space? Okay, just close your eyes and try to imagine what is space look like. What is it? Do you have any idea about space? Ice? Very big area. Okay, I guess so. That's a big
area. And then what else? Very niap. Very เป็นไงลูก very quiet. Very quiet. No sound there. Only the place in there, no sound. Okay, that is space technology. Okay, what is space technology? Can we read? Space technology is technology for use in travel or activities beyond Earth's atmosphere. Okay, they are technologies that we use in our activities beyond Earth's atmosphere. Okay, so like this. So we have astronauts, we have this. I don't know this one. Is it satellite? I don't know. Later we are going to find out. Okay, so let's go to our vocabulary. Look. Okay, so we have space technology. Okay, can we read? technology. Okay, again, space technology. Space technology Next, artificial satellite. artificial satellite Next, cosmonaut. cosmonaut Astronaut. astronaut Orbit. orbit Gravity. gravity Microgravity. microgravity Okay, again, what do we have? What is our vocabulary today? space space technology Next, artificial satellite satellite. Next, cosmonaut cosmonaut. astronaut Orbit. orbit Gravity. gravity And microgravity Okay. Okay, so we are going to learn about the difference between cosmonauts and astronauts. Okay, when we say cosmonauts, they are people trained and certified by whom? By Russian Space Agency. Okay, if you want to be a cosmonaut, you will train in where? Where are you going to train? Russian Space agency Okay, if you want to be a cosmonaut, where do you train? Russian Space Agency. Okay, Russian Space Agency if you want to be a cosmonaut. And if you want to be an astronaut, where are you going to train? In NASA. That is American. Look, this is American. This is European. This is CSA is Canadian. And JAXA is Japan. Okay, so if you want to be an astronaut, you need to train in these agencies: NASA, ESA, CSA, and JAXA. If you want to be a cosmonaut, go to Russian Space Agency. Okay, so we have also taikonauts. What are taikonauts? Look, they are Chinese astronaut. okay. They are Chinese astronauts, right? Cosmonauts, astronauts, and taikonauts. What do you want to prefer? Look, what do you want to prefer? A cosmonaut, an astronaut, or taikonauts? Ice. What do you prefer? What do you want to be? Just example. Astronaut. So you're gonna train in NASA, right? How about you, Nai? What do you want to be? Cosmonaut, astronaut, taikonauts? Astronaut. Okay, astronaut as well. So you're gonna train in NASA or ESA, CSA, or JAXA. Okay, so NASA stands for National
Aeronautics and Space Administration, that is under United States government. Okay, USA, America. Okay, the cool space fact. Space fact. Okay, the word astronaut comes from the Greek words as astron meaning star star, and knots meaning sailor, making an astronaut a star sailor. So you can be like, oh, Ice, you are a star sailor, or you are an astronaut. If you hear, Bipol is a star sailor, so it means Bipol is an astronaut. Okay? Next, the word cosmonaut comes from the Greek words cosmos, meaning universe, and nauts meaning sailor, making a cosmonaut a what? Universe sailor. Okay, universe sailor and star sailor. What do you want to be? A star sailor or a universe sailor? Fresh, you might? Fresh? fresh อยู่ไหมลูก fresh รุจิพัฒน์ Nobody. Okay, so space race. So it's a race. It's a race in space between Russian and Americans. They race. Who is the best among the best? Okay, early on race was between Russia, USSR, and the USA. What is Cold War? It is a competition of superiority. Who has more power on space? So they just do it. They call it Cold War. There's no weapon, there's no like guns or something. No, this is just about power. Okay, power on space. So Russia, so the winner was Russia, puts the first artificial satellite into space. That was, what is that satellite? Sputnik 1. Okay, in 1957. Okay, the first satellite, artificial satellite, was from Russia. That is Sputnik 1. Okay, just a size of a beach ball. Have you ever seen a beach ball? Have you seen a beach ball, Luke? Henmai, a beach ball? If you go to the beach, they play ball in there. That's the same size of the Sputnik 1. And then the diameter is how much? The diameter? 22.8 inches. Okay, that's it. And how about the weight? How much kilo? 183.9 or 83 kilogram. Okay, so we finished with Sputnik 1 and then followed by Sputnik 2, right? And in that satellite, they aboard a dog. Its name is Laika. Okay, do you know Laika? Okay, this is the picture of Sputnik 1 look. Okay, Sputnik 1, and this is Laika. She's going to space. Okay, do you want to go to space, look? Yes. Okay, so you need to save money. I don't know. Okay, next. The first man in space on Vostok 1. Okay, Vostok is also a satellite. Look, na? Okay, who was the first man on space? Who was that? Yuri Gagarin. Gagarin. Okay,
He was from Russia, aboard on Vostok 1 on April 12, 1961. Okay, the winner again on that time is Russia because Yuri Gagarin was from Russia. So American left behind again. Okay? Okay, the first manned space flight in history. It was lasted for 108 minutes circling or orbiting the Earth. Okay, 108 minutes. Okay, so this is Mr. Yuri Gagarin from Russia, and when he was on Vostok 1. Okay. Okay, so here comes the Americans. Okay, the first American in space in 1961 as well. So same as Yuri Gagarin, 1961. Who is who is he? What's his name? Alan Shepard. Okay, Alan Shepard went to space on May 5, 1961. And Yuri Gagarin went to space on April 1961. So April and May. So the winner was Yuri Gagarin. Okay. So he orbited for 15 minutes only. Okay, very short time, right? 15 minutes, unlike Yuri Gagarin, 108 minutes. Okay, so this is Alan Shepard with yeah, the what is it? A rocket from United States. Okay, Valentina Tereskova on Vostok 6. So we are now in Vostok 6 loop. Okay, so she was the first female cosmonaut on space. Okay, in 1963. She was just 26 years old that time. Look, and she's just, a textile worker and as a scuba diver, you know. But now, she used to be a cosmonaut. So, but before she was just a textile worker. Okay, and she was 26 years old when she went to space. Okay, she made 48 orbits in 71 hours or 3 days. So, this is Valentina Tereskova on Vostok 6. And then here she goes, right? She's beautiful. Okay, so to the moon by Apollo 11. So we all know that Apollo 11 was the first uh, carried three American astronauts, right? So are you familiar with the three astronauts from America? Are you familiar with them? Who are they? Neil Armstrong, Neil Neil Armstrong, Armstrong. Edwin Aldrin, Aldrin, and Michael Michael Collins. Collins. Okay, so they are the three astronauts to explore the moon. It was the first time that humans walked on the moon. So it was the challenge to reach the moon by the end of the 1960. It was challenged by President John F. Kennedy. So he promised that by 1960, people, American people, the American people will go to the moon. So that's it. Here comes the three Americans, right? So yeah, the American flag raised on the moon, right? So the two were Neil Armstrong and Edwin Aldrin. So the two of them, all the two of them went to the moon. And then Michael Collins was just stay. Okay, here are their pictures, right? Okay, so this is Neil Armstrong. He's praised like one step for a man, a giant leap for mankind. And this is Edwin Aldrin, the second man who explored the moon with
Neil Armstrong and Michael Collins called us to be the loneliest man in the history. Why he called like that? The loneliest man in history. Why is it like that? Because he spent close to 28 hours alone in orbit. He orbits alone in 28 hours because the two friends, Neil Armstrong and Edwin Aldrin, were on the moon. They just walking on the moon. Okay? So Michael Collins was alone orbiting the Earth for 24 hours. Do you want to be Michael Collins? Do you want to be Neil Armstrong, Edwin Aldrin, or Michael Collins? By Paul. Whom do you want to be? Okay, here comes the main technology used by world space agencies. Okay? So we have, can you read it for me? Rockets. Rockets, So satellites, satellite. probes, Probe. space station. Space station. Okay, so that's it. So those are some, but many. I just put this one. Main technology used by the world space agencies. Okay, the rockets. When do we use the rockets? Look. Okay, can we read? What are rockets? They are Vehicles used to carry spacecraft or satellite into space. Okay, that's it. So we have like GIF of rockets. Okay, so that's rockets. Okay, artificial satellites and orbital motion. So this is the artificial satellite. Look, can you see the yellow one? Yes. And then this is the Earth, right? So when the artificial satellites orbit around the Earth, this is what it looks like, right? So it orbits like that. Look, okay. So the satellites get some information from the Earth. Okay. So we use artificial satellites in communications, right? To communicate, satellite television and phone calls. So that's from artificial satellites. Earth observation, including weather, to forecasting, tracking storms and pollution, spying, and satellite photography. Okay, so we use also satellite to Earth observation. Oh, what's going on with Thailand now? What's going on with America now? Oh, there's going to be like a tornado in America tomorrow, like that, so they can see, right? Using the artificial satellite. Okay, we also use artificial satellite for navigation when we travel, right? Including the Global Positioning System or the GPS. Okay, if you go to Chiang Mai or Hua Hin or Bangkok, you don't know the way, so just turn on your GPS. Okay, it's so easy. Let's go to Bangkok. It's easy. Okay, they said, okay, turn left, go ahead for 100 meters, then turn right, like that. So that's how it works. Then astronomy, looking into outer space from our solar system. So aside from our solar system, it can be used also to study the other space. Okay. Okay, the probes. Okay, unmanned. It means there's nobody, there's no presence of people inside. Okay, unmanned, nobody in there, just that satellite. Okay, gave us our first close encounter with faraway planets. So we can see the other planets. Can you give me some examples of planets, Luke? Do you know some planets? Um,
Mercury. What else? ดาวเคราะห์ Venus. ลูก มีอะไรบ้าง Mars planet Mars. What else? Earth. Yeah. Earth. Venus, Saturn, Jupiter, right? So those are some example of planets. So using probes, so we can study or we can like know something about those planets. Okay, so we put probes in that position with the help of high-powered rockets. So we put this, yeah, this is the probes we put in that position with the help of rockets. Rockets bring it there. So this is how it works, right? Okay, so that's it. That is probes. Okay. The next is telescopes. Are you familiar with telescopes? Look, are you familiar with this? Have you ever seen telescopes? Can I? Have you ever seen? Yes or no? no. Okay, yes. So when do we use telescopes? Okay, can we read? They help us to see objects that are far away. Far away. So we just use the telescope and then we can see the objects that are very, very far away. Okay, so like this. Stargazing. So that's it. So that is telescope. Okay, next is Hubble Space Telescope. What is it? Can we read? They are used to Everybody, take, look, everybody. What's going on with group 4? they are used to take Take pictures of sky objects. So we use this to take clearer pictures, more clear, right? When telescope didn't give us the concrete picture, so we can use this Hubble Space Telescope to take more clear pictures. Okay, so this is Hubble Space Telescope, how it works, right? Okay. Next is space stations. Okay, space stations built in 1998. Okay, so what is a space station? Look, they are very big spacecraft in which astronauts can live and do their research for many months. Okay, so if you are an astronaut and if you are in space station, so you can live there, I guess, until 6 months. You can do study, you can do research of something in there. Okay, how long it is? It is 357 long and as big as the football pitch. Okay, can you imagine that? And the ISS weighs about 420 kilograms. That's about the same as 320 cars. Okay, how many computers do you see in there? 50. Okay, about 50. And then after the moon, the ISS is the second brightest object in our night sky. During the night, you can see also the ISS. Okay, so this is the ISS. Okay, International Space. Okay, that's it. Okay, no, so we can, wait. So we can see this one, a fun in space, how the astronauts and cosmonauts do their things in ISS. Okay, so this, okay. I guess that's exciting, right? Do you like it?
Yes. Was it fun? Wow. Just you're floating, right? Very fun, right? Okay, so in this space, you need to exercise at least 2 hours a day. Look, because if you are in this space, your bones will be like weakened. So just it must it a must to exercise in the space 2 hours per day. Look, we are doing okay. So those are some activities in the ISS. Okay, now let's go to Mars, right? What is Mars again? Look, it's a kind of, what is it? Mars is what? Is it a satellite? Is it a satellite or is it a planet? Planet. Okay, Mars is a planet. Okay, so we have here the Curiosity rover landed on Mars on August 5th, 2012. So we have the robot, six-wheeled robotic rover to take pictures and send them back to the Earth. So this is how it looks like. Okay, so this is a robotic rover or Curiosity rover. Nobody in there, just this. Look, unmanned, no people. Okay, so do you know that the space explorations budget is how much? How much is it? 21.6 billion. Dollars. That is dollars. Look, not baht, nah? That is $21.6 billion as of 2018. Now it's 2021 already. So I don't know, maybe it's higher now. So yeah, it's expensive. Yeah, going to space is really expensive. And the space suit weighs over 300 pounds, or how much does it cost? 22 million. Million dollars. So this is it. And how heavy is it? 300 pounds. Right? Do you want to wear this, Baipo? I You know want my to wear teacher. spacesuit? Okay. So, and then the other one is the ISS is the largest and most expensive technology that has ever been built, weighing almost 1 million pounds and costing approximately how much? 160 billion dollar. Okay, $160 billion. So, if you want to go to space, you should have more money or you are a billionaire. Okay? If you are just like teachers like us, you cannot go there. Okay, so let's move on. Okay, so astronauts sometimes work outside a space station. Sometimes they need to fix something on the space, so they're working outside. So it is called what? Spacewalk. Spacewalk, okay? When the astronauts work outside, when they need to go outside to check something, that is called spacewalk. Okay. Okay, in microgravity, astronaut Suni Williams could easily move this equipment that weighs more than 700 pounds on Earth. So in here, in our Earth, it weighs 700 pounds or about 350 kilos. It's so easy, just do like that, right? But here on Earth, can you do that? Can you carry like that? That's No. 700 pounds? No, cannot. So you need more help, like maybe forklift or something. They need help. But in space, you can carry that easy. You want this? You want this? So I guess that's exciting in the space, right? Okay, next. So let's
let's have a little game about our lesson. So, do you know? Can you give me something about the technologies that used in space? Do you remember anything? The technologies that used on space. Can you give me one look? จำอะไรได้บ้างลูก Technologies that we use on space. Look, come on. จำอะไรได้บ้างเรื่อง You remember anything? The technologies that used in space. Satellite. Satellites, yes. So we use satellites, artificial satellites. What else? Space? Space? Spacecraft. How about this one? Telescope. Telescopes. Mhm. Okay. And what is the thing that carries the spacecraft on space? What do you call that? Rocket. Rockets. Okay, so those are some examples of space technologies. Okay, let's do this. Look. So what's this picture? Okay, they are moved around the Earth when their speed is balanced with Earth's gravity. They will move freely around it. So what is it? Look. A. Hubble telescope, or B. Satellites. Satellite. Are you sure? Sure. Is it satellites? So satellites we use. When do we use satellites? Look. Okay, so we have this. Okay, so the answer is satellites. Okay, next. What is it? Look. Okay, Rocket. Ice, can you read the question? Look, Ice, can you read the question? They are vehicles used to carry spacecraft or satellites into space. Okay, so they carry satellites into space. Is it spacecraft or rockets? Rocket. Rockets. Okay, so that's it. The answer is rockets. Okay, next, look. So, Baipo, can you read the question? Look. What's Can you read the question? Look, this these are very very big, big very big spacecraft spacecraft in which which astronauts astronauts can live and study for months. for months. Mhm. What do you think? A. Satellites or B. Space station? space station. Okay, so that is space station. Okay, so answer true or false. Okay. Who can read this one? Nay, can you read this one? Look. Nay. Yuri Gagarin. Nay. Yuri Gagarin Was was an American American. astronaut. Okay. Yuri Gagarin was an American astronaut. Is it true or false? false. Was he an American astronaut? False. Okay, why do you think that he is Russia. where is he from? Russia. Okay, he is from Russia. Great job. Okay, so I don't know your names. Wait, hold on. Mine. Are you there? Yes, teacher. Okay, can you read the question? The next question. Look, 1977. 1977 was Was The first first time time that that humans humans walked walked walk on the moon มองไม่ชัดอะค่ะ on the Okay, moon นะลูก so เนาะ 1977 was the first time that humans walked on the moon. Is it true or false? False. false. Why is it false?
When was the first time humans walked on the moon? 19 what? ปี 19? ไหนลูก ปีไหน Okay, so your answer is false, yeah? So when was the first time that humans walked on the moon? 1906? 196 อะไร 60? 69. Okay, that was 1969. Okay, so next question, look, who will read? Okay, everybody, just read it. Everybody. Valentina. Valentina was sent into space one Vostok Vostok 1. Okay. Is it true or false? Valentina was the first female, right? Sent into the space. From what satellite? Is it Vostok 1 or Vostok 2? Vostok 3? Is it true or false? ถูกไหม Is it true? Vostok 1? The True or first false? woman True or false, look. เขาไปยานอะไรลูก Vostok 1 เปล่า Okay, it's false, right? Because Valentina was sent into space on Vostok 6. Okay. Next, look. Can you read? Laika? Laika was the dog sent into space to study living things serving in Survive in space. in space. Okay, is it correct? Laika was the dog sent into space to study if living things survive in space. True or false? True. Okay, so it's true. It's correct by Sputnik 2. She sent to the space. Okay. Okay, so in your notebook, look later you are going to choose any space technologies that we have learned. Okay, if you like this ISS, you can draw or you can cut pictures and then put it in your notebook and then say something about it. Example, you choose ISS, right? So you are going to write, okay, like this question, what is this? So what is your answer? What is this? Look, อะไรลูก What is space. this? So this is a space station. So you're just going to write space station. And what is it used for? Used for astronauts to live, to do research for many months. Up to you. If you want telescopes, up to you. If you want the Hubble telescope, up to you. If you want the satellite, up to you. Okay? Teacher cut the picture. You can look, you can. Okay, so you just put it in your notebook. I'll check it later. Okay, any questions? Look, any questions? Okay, because okay, so I'm going to talk about this to summarize, to sum it up. Space travel can help us learn about the origins of the universe and our own planets. ใช่ไหม? So provides opportunity to do research in a gravity-free environment, and someday they may even find a way to help us travel to other planets, or perhaps even live among the stars. Who wants to live with the stars? Michael, you want to live with the stars? No. No. Okay, so sister, โอเค you thank can. you โอเค งานที่ทีเชอร์บอกนะลูกนะ งานที่ทีเชอร์บอกก็คือให้หนูอะไปค้นหาข้อมูลนะคะ ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น
space station นะคะ rocket นะคะ up to you เนาะหนูเซิร์ชหนูหาข้อมูลนะคะหนูเซิร์ชหนูหาข้อมูลหรือว่าหนูจะไปปริ้นใช่ไหมไปปริ้นเอารูปภาพในเน็ตในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรไหนก็ได้นะคะมาปะในโน้ตบุ๊กโอเคไหม หรือว่า ปะ ถ้าไม่มีรูปก็วาดเอง ใช่ can draw this one can draw นะ You คะ can draw anything. Look, na anything. If you like telescope, อือฮึ the space technologies that we use, อือฮึ that we have studied. Okay. นะก็คือแล้วหนูก็อธิบายว่ามันคืออะไรใช่ไหมไอซ์มันคืออะไรแล้วก็อธิบายว่ามันทำงานยังไงนะคะก็คือเขามีหน้าที่ยังไงนะคะบนนั้นนะคะอย่างเช่นสถานีอวกาศ Space Station นะคะก็คือหนูก็เขียนว่าหนูปะรูปเสร็จแล้วหนูก็เขียนว่านี่ Space Station นะคะแล้วก็เขียนว่าเขาไว้สำหรับให้นักวิทยาศาสตร์ไปวิจัยใช่ไหมคะทำการวิจัยแล้วก็คิดค้นอยู่บนนั้นนะคะหลายๆเดือนเลยนะคะสามารถอยู่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวครูใหม่สรุปให้นะคะที่ทิเชอร์พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะเดี๋ยวครูใหม่สรุปให้นะคะแล้วก็แถมคำศัพท์ให้ด้วยนะคะเสริมให้นะคะเด็กๆจดไม่ทันนะคะเด็กๆจดไม่ทันก็ capture โอเค ครูคะ จ๋า ย้ำโจทย์ของทีเชอร์ให้ใหม่ได้ไหมคะ หนูจะได้จดคำถามไว้ค่ะ โอเค sis please you open the last page this one student want to write this one homework Okay. Look. Okay. Wait. Hold on, because I closed that already. Okay. Hold on. แป๊บหนึ่งลูกหนู capture ก็ได้นะ capture ก็ได้นะคะโอเคไหมเนยวันนี้เธอรู้สึกแบบว่าโอเคคนอื่นเงียบมากเลยหนีหมดแล้วมั้งฮะหนีหมดแล้วมั้งIs it? this one yes Okay. Okay. Look. Okay. That's it. นะคะก็คือหนูจะเลือกอะไรก็ได้นะคะที่เป็นspace technology นะคะก็คือมันมีเยอะมากลูกไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานีอวกาศไม่ว่าจะเป็น rocket ไม่ว่าจะเป็นอะไรอีกกระสวยอวกาศมันเยอะมากเลยนะคะหนูสามารถเซิร์ชข้อมูลได้นะคะเนาะหรือว่าหนูจะวาดตามในหนังสือวิทย์นะคะได้นะคะเนาะเยอะมากนะคะโดยตอบคำถามเนาะ what is this นะคะก็คือมันคืออะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ what is it used for นะคะก็คือใช้ทำอะไรนะคะเนาะหนู capture ไว้ก็ได้นะคะ capture ไว้ก็ได้เนาะ You're Okay, going my to talk true. about it. Look, Nana, you are going to talk about it later. อือฮึ Okay. เดี๋ยว I'll ที check เชอร์จะให้พรีเซนต์นะคะ Don't be lazy. Bye, Paul. So, what have you learned today? What have you learned today, Luke? Can you say something about what we have learned today? Say something. Say วันนี้เรียนอะไร you say something this one Okay, say something, Luke. Anything, any questions? Any questions? Ice, do you want to say something? Any questions? What do you want to be, Ice? Do you want to be a cosmonaut, astronaut, or taikonaut? I want to be astronaut. astronaut Astronaut. Okay, if you want to be an astronaut, where do you learn? Where are you going to practice to be an astronaut? NASA. Oh, wow, that's I think great. famous So you are going to practice in NASA or ECA, like that. Okay, how about you, Nay? What do you want to be? What do you want to be? Maybe Nay wants to be a taikonaut. It's very easy, right? Nay, what do you want to be? A taikonaut, an astronaut, or a cosmonaut? astronaut astronaut Okay, so if you want to be an astronaut, where will you study? I know you're going to study in China.
No, you want to be an astronaut and then you're gonna learn in China. So you will be a what is that? What is that? What is that again? Taikonauts. You are not an astronaut, but a taikonaut. Okay. So, okay, let me ask you another question. Who was the first female went to space? the Who first is the first female that went to female นะ space? ชื่อ I อะไร guess นะ that's วา ชื่ออะไรคะ who's that? วาอะไรไม่รู้อ่ะ วา Happy Valentine. Happy Valentine. What is it? อะไรไอซ์ วาเลนส์อะไร Valentine. Valentina. วาเลนตินา Okay. How old was Valentina when she went to space? How old was she? อายุเท่าไหร่อ่ะ Okay, I'll give you choices. A, 24. B, 25. C, 26. D, 27. อะไรไปผู20 26 Okay, okay. Okay, sis, I have this Okay. one โอเคเด็กๆ เดี๋ยวครูใหม่ It's teacher Mai's turn now ลูก โอเค เดี๋ยวครูใหม่สรุปให้ฟังนะคะเนาะแล้วก็ทวนคำศัพท์ด้วยนะคะก็ถ้าสมมติว่าจดไม่ทันหนูแคปเจอร์ไว้นะลูกนะ โอเคนะคะขอนำเสนอนิดนึงนะคะ ไม่เห็นบอกเนอะนะคะ ไม่เห็นบอกครูใหม่นะตึงไม่เห็นใช่ไหม เอาค้างไปแล้วนะคะ เห็นแล้วค่ะ เห็นอะไรอ่ะ เห็นคำศัพท์ใช่ไหม เห็นแล้วค่ะ ใช่ค่ะ โอเค ไม่วันนี้คอมครูใหม่ค่อนข้างค้างเป็นไรนะคะใช้งานเยอะ โอเคนะคะ vocab เนาะครูใหม่เสริมให้นะคะหนูแคปเจอร์ไว้นะคะหนูแคปเจอร์ไว้นะคะคำว่า probe เนี่ยคำอื่นครูใหม่ไม่ worry เลยนะคะคำว่า probe คำนี้นะคะมันก็คือยานไร้คนขับหรือว่ายานสำรวจก็คือไม่มีคนอยู่เลยนะคะคือเราไม่ได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปนะคะก็คือเป็นแค่ยานสำรวจนะคะไร้คนขับนะคะก็คือไม่มีคนคอนโทรลที่ข้างล่างนะคะเนาะหนูแคปเจอร์ไว้นะคะเนาะเป็นการเสริมนะคะเป็นการสรุปนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะมันเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่มนุษย์เราเนี่ยนะคะทำการสร้างเพื่ออะไรคะจากเมื่อก่อนเราไม่รู้เลยว่าโลกของเราเป็นทรงไหนกลมหรือเปล่าแบนหรือเปล่าลักษณะเหมือนจานไหมนะคะเราได้แต่จินตนาการใช่ไหมคะลูกเราได้แต่จินตนาการว่าเราเดินไปเนี่ยนะคะเราเดินไปเนี่ยโลกของเราน่าจะแบนใช่ไหมนะคะถ้าเราคิดนะคะแต่เดี๋ยวนี้นะคะเราไม่ต้องจินตนาการแล้วนะคะเราสามารถออกไปถ่ายรูปนะคะโลกของเรานะคะหรือว่าออกไปถ่ายรูปดาวอังคารดาวพฤหัสคือเราสามารถรู้ได้แล้วนะคะด้วยเทคโนโลยีอวกาศต่างๆเนาะสมัยนี้เราใช้เยอะมากเลยลูกใช้ทำอะไรคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นอะไรลูกไม่ว่าจะเป็นอะไรอีกคะ GPS ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานานะคะเนาะมันเกิดจากความเทคโนโลยีความทันสมัยนะคะสมัยนี้เนาะเดี๋ยวนี้แบบว่ายุคของเราเนี่ยเป็นยุคที่แบบไฮเทคโนโลยีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เข้ามาช่วยเราเยอะมากเนาะโอเคนะคะต่อไปนะคะเนาะอันนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่ครูทีเชอร์ให้เหมือนกันครูใหม่ก็ไม่ใช่ว่านั่นนะคะเกิดการเรียนรู้กับทีเชอร์เหมือนกันเนาะเพราะว่าจากที่นักบินอวกาศเนี่ยจริงๆแล้วนะคะทำไมเขาเรียกต่างกันนะคะมันอยู่ที่ว่ามันเป็นโครงการของใครนะคะเราจะคุ้นชินกับอะไรลูกเราจะคุ้นชินกับ NASA ถูกไหมเราจะคุ้นชินกับ NASA นะคะเราจะใช้คำว่า astronaut นะคะเราจะใช้คำนี้เยอะส่วนใหญ่เลยนะคะเราไม่ค่อยใช้คำอื่นนะคะเราคุ้นชินกับ NASA แล้วก็พวกอเมริกันใช่ไหมเนาะนะคะไม่แปลกนะคะแต่ว่าอย่างเช่นในโครงการของรัสเซียก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งโครงการของจีนใช่ไหมก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะเท่านั้นเองนะคะเป็นโครงการของเขานะคะก็คือใครเป็นเอเจนซี่หรือใครซัพพอร์ตเขานะคะก็จะเรียกตามนั้นเนาะโอเคมีคำไหนที่เราไม่คุ้นชินอีกไหมคะ spacecraft นะคะยานอวกาศเนาะเทเลสโคปพูดถึงเทเลสโคปเนี่ยก็คือพวกกล้องโทรทัศน์นะคะก็คือถ้าเราใช้ที่ในภาคพื้นก็คือใช้บนพื้นโลกเราเนี่ยส่องออกไปนะคะดูดาวต่างๆเราจะไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเคลียร์ใช่ไหมมันจะไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมเราตั้งส่งที่นี่แล้วเราก็ดูออกไปข้างนอกเราจะไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะยานอะไรนะยานอะไรที่ส่งออกไปข้างนอกเป็นไม่ใช่ยานสิมันเป็นเทเลสโคปที่ส่งออกไปข้างนอกนะคะไปถ่ายไว้ข้างนอกเลยนะคะไปไว้ข้างนอกเลยแล้วคอยส่องดูวัตถุข้างนอกเลยนะคะอันนั้นจะชัดเจนที่สุด Hubble ใช่ไหมคะเนาะนะคะเป็นกล้องโทรทัศน์ใช่เป็นกล้องโทรทัศน์เนาะโอเคนะต่อนะนะคะโอเคอันนี้นะคะเห็นไหมของครูใหม่ค่อนข้างดีเลย์นะ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ดีเลย์นะคะโอเคอันนี้ก็เป็นสรุปนะคะเป็นสรุปเทคโนโลยีอวกาศที่ครูใหม่สรุปทั้งหมดทั้งมวลที่ทีเชอร์รอด้าได้พรีเซนต์ไปนะคะก็คือต่างๆนานาสรุปเป็นภาคภาษาไทยไว้ให้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกระสวยอวกาศไม่ว่าจะเป็นจรวดไม่ว่าจะเป็นยานสำรวจอวกาศนะคะพวกนี้ทำหน้าที่ที่ต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นกระสวยอวกาศนะคะเป็นการส่งมนุษย์หรือสัมภาระขึ้นไปในอวกาศใช่ไหมครูใหม่รีมาร์กเอาไว้แล้วนะคะหนูสามารถที่จะศึกษานะคะเพิ่มเติมได้นะคะเนาะอย่างเช่นยานสำรวจอวกาศเป็นยังไงคะมนุษย์นะคะสำรวจอวกาศโดยใช้ยานที่ทำงานอัตโนมัตินะคะพวกนี้นะคะขึ้นไปไม่จำเป็นเลยนะคะพวกโพรบนั่นเองนะคะไม่จำเป็นเลยที่ต้องมีมนุษย์ไปด้วยนะคะส่งไปสำรวจได้เลยเนาะโอเคไหมคะเนาะอย่างเช่นร็อกเก็ตหรือว่าจรวดนะคะก็คือพวกจรวดพวกนี้นะคะเป็นการจุดระเบิดอย่างรุนแรงนะคะการที่จรวดหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะหนีแรงดึงดูดของโลกเรามี gravity ใช่ไหมโลกเรามีแรงดึงดูดของโลกหรือว่ามีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะหนูคิดว่าการที่เราเนี่ยนะคะหรือสิ่งต่างๆจะขึ้นหรือจะออกไปนอกแรงดึงดูดของโลกได้เนี่ยหนูคิดว่ามันจะต้องใช้แรงขนาดไหนในการที่มันจะวิ่งหนีแรงดึงดูดของโลกได้เยอะไหมเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาหนูเห็นวิดีโอที่ทิเชอร์ให้ดูใช่ไหมที่เวลาจะออกไปปุ๊บมันแบบดุ้มแล้วก็แบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าโหแบบวุ้งออกไปเลยใช่ไหมคะใช่ไหมมันจะต้องหนีแรงดึงดูดหรือหนีแรงแบบโน้มถ่วงของโลกออกไปให้ได้ถ้ามันออกไปแล้วนะคะระยะออกไปเรื่อยๆนะคะแรงดึงดูดของโลกจะน้อยลงจนหลุดออกไปในห้วงสเปซหรือว่าในห้วงอวกาศก็จะไม่มีแรงดึงดูดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่บนนั้นจะต้องมีการเอ็กซ์เซอร์ไซส์ตลอดไม่งั้นทำไมคะเดินไม่ได้นะกล้ามเนื้อใช่กล้ามเนื้อมันจะแบบหดไปเรื่อยๆจนไม่มีกล้ามเนื้อนะคะจนแบบเมื่อเขาลงมายังข้างบนแล้วเนี่ยเขาอาจจะเดินไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าเราไม่มีการเอ็กซ์เซอร์ไซส์นะคะเพราะเขาอยู่นานนะคะอยู่เป็น6เดือน6 months นะอยู่ประมาณ6เดือน8เดือนแล้วแต่นะคะเขาอยู่บนนั้นเนาะโอเคนะคะต่อนะสไลด์สุดท้ายนะคะเนาะเป็นเกี่ยวกับสถานีอวกาศนะคะซัตเทอร์ไลท์ดาวเทียมนะคะพวกนี้ครูใหม่สรุปไว้ให้แล้วเนาะโอเคแคปเจอร์ไว้ได้เลยนะคะแคปเจอร์ไว้นะคะเป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะนะคะโอเคเดี๋ยวครูใหม่จะเช็คชื่อนะคะโอเคเป็นความรู้เพิ่มเติมนะ
นะคะพวกประเภทดาวเทียมเนี่ยทีเชอร์พูดไปแล้วนะคะมีเยอะมากนะคะดาวเทียมสื่อสารดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดาวเทียมนำร่องนะคะตอนนี้ดาวเทียมเนี่ยหนูคิดว่าตอนนี้ดาวเทียมที่มันอยู่ออกนอกโลกเนี่ยมันเป็นยังไงคะมันน้อยหรือมากแล้วปัจจุบันเนี้ยมากแล้วนะคะไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามนะคะส่งแซตเทอร์ไลท์นะคะออกไปเยอะมากนะคะป่านนี้นะคะแซตเทอร์ไลท์นะคะเต็มห้วงอยู่ข้างนอกไปหมดแล้วนะคะเต็มเยอะไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าแต่ว่าพวกนี้จะมีอายุนะคะถ้าสมมุติว่ามันหมดอายุการใช้งานเนี่ยนะคะหนูจะได้ยินข่าวบ่อยๆใช่ไหมคะใช่ไหมได้ยินข่าวบ่อยๆว่าอันนี้หมดอายุนะคะก็จะตกลงนะคะก็คือระเบิดทำลายตัวเองบึ้มนะคะทำลายตัวเองนะคะแล้วก็หมดอายุการใช้งานไปเนาะโอเคแคปเจอร์เรียบร้อยไหมคะหมดเวลาพอดีเลยแคปเจอร์ไหมแคปเจอร์ทันไหมคะแคปเจอร์ทันไหมโอเค โอเคนะคะจ่ายเงินด้วยนะ CF แล้วนะคะแคปเจอร์ CF แล้วจ่ายเงินด้วยนะคะโอเคเนาะโอเคนะเดี๋ยวครูใหม่เช็คชื่อนะโอเคก่อนที่วันนี้นี่เข้าเรียนเยอะมากเลยนะครูใหม่จะเช็คเฉพาะคนที่ไม่ถามเป็นบางคนนะคะที่ครูใหม่คนที่ตอบคำถามแล้วครูใหม่เห็นแล้วครูใหม่ไม่ได้เช็คนะฟ้าใสมาไหมลูกวันนี้ฟ้าใสมาไหมคะฮัลโหลฟ้าใสไม่มาหรอวันนี้ปุณปายมาเนาะมาค่ะ โอเค โอเคที่เหลือคนอื่นเห็นนะคะครูใหม่เห็นแล้วนะคะในลิสต์เนาะโอเคเนเน่มาไหมลูกเนเน่มาค่ะ มาค่ะโอเคนะคะคนอื่นเห็นนะคนอื่นครูใหม่เห็นนะคะก็เลยไม่เรียกถามโอเคนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยววันศุกร์นะคะครูใหม่กับทีเชอร์นะคะจะให้ออกแบบนะคะนำความรู้ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นเซอร์คิตไม่ว่าจะเป็นวงจรไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นspace technology เราเอาจะมา mix and match นะคะเอาความรู้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมาสร้างเป็นชิ้นงานนะคะใน STEM ของเรานะคะมาสร้างเป็นชิ้นงานเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะขอกระดาษ A4 1ใบนะคะกระดาษ A4 1ใบเอาไว้ออกแบบดีไซน์โอเคนะคะโอเคแล้วเจอกันวันศุกร์ค่ะหัวหน้าจ้าหัวหน้าค่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะบายบายซิสThank you Thank you teacher ด้วยนะคะ We have a teacher here. I was observing. Sorry, Ka. We didn't say good morning to you. It's okay. No problem, Ka. Thank you so much โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย